Idol Dennis Kamen. Kumpiyansa iti provincial government nga makontain datoy panagwaras iti African swine fever at fever nga simbreken iti Vintar Ilocos Norte. Segon ti chairman ti Committee on Agriculture ni Bukal Jutan Turalba at abenda nga ti naggapuan datoy ESF iti Vintar ket gabu ka dagiti farm technician nga rumasumrek kada iti nagtuma nga pagtrak ng ti baboy iti probinsya ti Ilocos Norte. Kasti napasamak iti Calabas Idol Bernard iti sa Nicolas at abundamanen na farm technician iti nagtuodan ti virus ang nakapektaran dagitay bababoy iti probinsya ti Ilocos Norte. Nabagan iti Turalba na laklakalang makontain iti ASF gabot sa piggery farm atap naggapan iti nadakamatadang sakit dagiti baboy. Actually sa Vintar po may mga positive areas but ang maganda po doon ay mga commercial farm, hindi po yung mga backyard. So kayang agapan kasi yung commercial farm pwede mo lagyan ng security guard para sa ipano. Iti agdama ito la Bernard kita tayo tiya panagbantay iti provincial government at yung kita maliklikan iti panagwaras tinatakamat ang sakit. Iti lang na palabas ngal daw at dadagitay naharang iti checkpoint iti pasalang pagod nga 15 heads walo iti sibibiyat ken pitomit iti pimusay nga ito kitilugan iti van ket rumarkuman iti Ilocos Norte magturong iti apayaw ngen harang iti checkpoint iti pagod iti lang Calabas iti agdama ket tuloy datay iti negita panagmotor kadagitay checkpoint at maliklikan iti panakipuslit dagitay bababoy nga aggapo iti Ilocos Norte kang rana iti panakasarek iti bababoy nga aggapo iti sabsabali nga probinsya. Mangnamnama iti provincial government, provincial veterinary office, ababayan ti suportar iti LLGOs ket aktul tuloy iti panakatiped iti panagwaras iti virus ti ASF iti probinsya ti Ilocos Norte. Yung adaman Idol Bernard iti rumrumar nga aday talungan natin nga baboy iti barangay iti Vintar Ilocos Norte iti barangay Parparorok yung sampai na konfirmaran no dati ket agapo iti ASF taman rimampe lang iti investigasyon manipod iti FIBET iti provincial government. Update pa lang iti ASF iti probinsya. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.